Une ville, c'est un lieu physique où l'espace est aménagé pour concentrer une multitude d'activités sociales, culturelles et économiques. C'est pour cette raison qu'une ville, c'est une identité. On aime venir d'où on vient, et c'est avec cette idée en tête que Malartic se dote d'une toute nouvelle identité visuelle. Le nouveau logo, c'est un logo qu'on souhaite qu'il perdure dans le temps. C'est l'image de la municipalité, ça va être l'image sur des véhicules, ça va être l'image sur la papeterie, ça va être l'image qu'on va présenter à la télévision. Elle doit perdurer dans le temps. On ne veut pas que les gens se perdent avec les années. Qu'est-ce que ça voulait dire? C'est simple, en même temps, ça fait qu'elle devrait bien vieillir, elle va rester moderne ou elle va rester à jour dans le temps. La lettre M, emblème principal de la nouvelle image, démontre toute la fierté de porter l'initiale de sa ville. La typographie manuscrite, expressive, témoigne de l'aspect humain lié au sentiment d'appartenance de la communauté. L'ovale présente la ville comme un point incontournable, un carrefour de l'Abitibi-Est. Entouré d'un halo illustrant le rayonnement et la vitalité de la municipalité, il symbolise l'harmonie. L'effet de mouvement est annonciateur de l'avenir et de la possibilité de changer les choses. Le bleu, préféré de toutes les générations, est une couleur sereine et associée à la fraîcheur et au renouveau. Il s'harmonise ainsi aux valeurs d'innovation et de positivisme de la ville de Malartic. J'ai hâte de le voir partout, on a hâte de le voir ses véhicules, on a hâte de le voir sur l'hôtel de ville, on a hâte de le voir sur le centre Michel Brière, on a hâte de le voir un peu partout parce qu'il va y avoir bien sûr un déploiement sur le territoire de la ville de ce nouveau logo, de cette nouvelle image-là. Il faut tabler là-dessus pour aller vers l'avant. On se projette vers l'avenir puis on voit que l'avenir est bel et prometteur. On va se développer puis on va se développer tous autour d'une belle identité et qui est le logo de la ville de Malartic, qui est Malartic. On a hâte qu'il soit affiché et qu'il soit partout.